Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koum zettór mazé obos ói giyé goi, falanar gurufór nam kiyá dóijje, dasanar gurufór nam kiyá dóijje, héen hoór hodún etek gorí de asé. Guruf añáttu kittá lagedde? Guruf lagedde koumoré esla gorón, koumoré koum banon, gumraittún bair gorón. Ham híyan no né? Ar ki? Maincé gail der, fail der, oisá morer, isá gorer, kiyólla gail kiyá diya forer? Ibá zodi gom zodi ódde óile manúic, ibáre gail kiyá diya forer? Sai hoó sai. Ite Kuran no mane, hádis no mane, dinor uore nái. Tui manúic ibáre ki goriba? Tui ibáre dóri no faror, mari no faror, kessú gori no faror. Zettót mazé jahiliyat ai zaibo goi manúic ibá, ítare jahiliyat loiyóre, jahiliyat loiyóre sabon loiyóre dúa fore. Jahiliyator sabon loiyóre dúa fore. Nafak de hoiyó fare. Nafak loiyóre dúa fore manúic ibáre. Ibá jahiliyator zomana. Hotá no manore ki goriba? Tóile añí aijja ekka zag gori mocuwara dir, onora inor mazé buziyóre kessú amol goró. Ki buli hoile, añára ehón alem ulama ókkolore bot nozore saira. Jamaat ola zitara niki asé, itarare bot nozore sair. Cótor mazé 90% bot nozore sair to. Héçe bútore añíyo. Bana onorare hoidde no. Tóile báiyain, iín de asé ki? Gumrair sifot. Gumrair alamot. Jamaat, jamaat hoó de ibá nille hontú? Alemottú nille de hoó de. Dinottú nille de. Jamaat hoó de, cilla hoó de ibá ekkán amolor zaga banai de. Ulama ókkole báfiyóre 40 dinor mazé ki ki bone? Kuranor mazé uggwá insán bonti 40 din, 40 din bolla hotá lamba ói zargói. E híntu loiyóre 40 din na cilla banai de. Ede hínore kessúye bedat hoór, kessúye ong gorer, eng gorer, kiyólla gorer de, dinor amol yián hótom ói zaibo buli. Jamaat ar uggwá nelaiyé, jamaat nomaz fúza no fore. Ehón dui kisim jamaat cilla háçe de dui kisim óiye. Uggwá óiye jamaat, asóle jamaat zibá niki añárattú accíl, híbare dóngco goríbolla jamaat ar uggwá nelaiyé. Kafer ókkolor foicá loi, Yuhudi ókkolor foicá loi aró ar uggwá nelaiyé. Híba mazé októr nomaz fúza no fore. Ín kéyal goríba, sobse foila. Toi yad asé, jamaatore ki gorí féler? Maincé kiyóre ki hingsa gorer? Jamaat zodi no táito, jamaator ham zodi calu no táito, koum ibá goru moic boni zaito goi. Goru moic boni zaito de. Yáto Islamor cába anore raikké, tufi óile matát der. Izzot ehteram akhlak yián óile cíkké. Amolor zaga jamaat hoó de ibá. Cilla hoó de ibá amolor zaga. Insán bonibar ekkán zaga. Te híyanore añára zodi farak goittó óile, añára nize nize gumra ói diyam, buzá no zar. Te alem ókkolore asé ki gumra, alem ókkolore ki gorer ehón? Beci hingsa nozore sar maincé. Kiyólla? Zalem hodún fúañti fúañti gorí alemor nam di, koumore besa kina gorí gorí hái hái, koumore toba goijjé de híinor duara asóle zin niki hókkani robbani alem ókkol asé, iínore bod nozore sar. Uti endilla falla, iti endilla falla, endilla ari. Mor bazi ókkol. Honódin no goijjó endilla. Endilla niyot sudda no goijjó. Allar darattú basi no fariba. Muahaza óibo. Kiyólla? Allaye hédmot lode alemottún. Awamottú hono no loibo. Awame alemor hotá loiyóre zaibo de. Tóile yiánor bena honnúa? Dinor bena honnúa? Hókkani alem. Ar ARSA, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya jomat zibá niki hoór, ar Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomat, ibá ki? Alemor jomat. Bena goijjé de ibá alem. Toi, híbar fúañti zedún aiccé beggún alem. Híba awam ók goi, mastor ók goi, zibá ók goi. Hétolla ín héyal gora foribó onorattú, añárattú. Zodi koumolla dinolla hotá hoódde óile. Te hétolla beci beci manúic ókkol duniyabi elóm foriyóre gumra ói giyé de asé. Elóm hoóde hín, hín loi Allaré sine de. Elóm foriyóre Allaré sine de. Elóm fori nomaz no foredde manúic de asé, musolmanor bútore asé. Te dinottú neli giyói. Íba duniyar ham ki, dinor ham ki goribo íba? Ze maincé nomaz no fore, íba dinor ham ki goribo? Te hétolla bái ain, hé maincé zodi hono ekkán ham goredde óile, nomaz no foredde manúic, dinor uore nai de manúic, háram halal nai de manúic, din Islamor girar bútore nai de manúic, híba zodi hono ekkán ham goredde óile, híyan honodin kamiyab no óibo. Allaye honodin kobul no goribo. Te hétolla hoóidde, onora añára báffilam de hondilla, ARSA arekin, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, ibá de asé, ibár mazé elómdar manúic nai. Hén buijjíl maincé. Tóile onora ekkán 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 gorí demak di diyóre ehón ekkán ekkán buzó. Zibá niki mastor Shajabuddin hoóra, ín añára hoiyó no fari. Íba interview mazé zedde, añí 2.5 bosór baade añár góror bibi loi zol óite aiccí de. Onora hoil né, mui de asé, fólana zagat zomor, more thiañ do, hossa do, on do, on do, no hoil né. Zin óile buzíle Allar waste ham goríbo, zin háles mumin muttaki ókkol táibo, híne honikkottún bikari no goríbo, honikkottún no maibo. Híte dhor maincólla buli aró no hoibo. Añáre uhuda fólana, dosana, añí fólana, dosana, hín no hoibo. Allaré razi goríbolla, híba Allar rastar mazé 2.5 bosór giyé hoódde. Íbar interview mazé buzí di. Tóile añár torfottún íbaré hádiya ki, onora Sajabuddin hoór no, añí Sadakuddin hoiyum de aijjó lóti. Sadakuddin. Alhamdulillah, híbaré Allaye háyat daraz gorí douk. Zedún fikir gorér, hín sóiyi dinor uore, din adde duniya, din adde duniya, duniya loiyóre ham goríbolla Allah taala toufik douk. Híbar hamor mazé borkot douk, ar foicá hori, foicá moicá zin asé, inor mazé borkot douk. Allah taala onoráre, onora añáráre cúndor gorí buzáibolla Allah taala toufik douk. Kiyá añára gumra ói giyói, añára din hárai félaiyi. Zeto din hárai félaiyi, añárattú tora ba tora diyan ókkol zade. Aijjó dinor uore mustakim táide óile, Allaré sinidde óile, añáráttu tora botara diyan no zaibo. Iín añáráttu báfa foribó. Tóile Allattú monsu óiye de Arkanor mazé Rohingya koum, mozulum koum, 75 bosór zulum hádde, e zaga híyanor mazé hókumot goríbolla, Rohingya koumoré sóiyi goríbolla, Allaye cuni, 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 cuni manúic ókkol loiyé, loi baade enkilab ibá cúru óiye de. Ar noóile fura koum hótom ói zai foribó. Incá Allah, añárar Arkan Rohingyar átor mazé hámaká aá foribó. Iín Bormar zaga noó to. Bormaye añárar hókumot goijjé de átiyar loiyóre. Iín Rohingyar zaga. Tuáñra Rohingyar zaga híyan cúri diyóre, baár mulukot zini zargói. Iín cóitane faiyé de ímaré. Cóitane faiyé de. Añára aijja eto bosór zindigi gorí de baár mikká beçi fuain aní no faittám, no aní giya holiza fáthi zagói. Añár decóre aññí keéngori di aiccúm, aññí keéngori gulamit aiccúm, holiza fáthi zagói de. Ó mor báiyain, nizor woton hoó de yián bicí boro ciz. Añára gulamir ektiyar no gorí, azadir ektiyar gorí. Ín cúri de félo. Duwa foicá loi, besa kine hoi, koumoré hótom no goijjó. Nize hótom ói zaiba goi, koumo hótom no goijjó. Yá Allah, Allah ye Kuranor mazé hoó de, "ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا." Añár dinoré túra mora foicá loiyóre besa kina no goijjó. Musolmane besa kina gorón mani Allar dinoré besa kina gorón. Kaferor torika lon, kaferor sáñt don, Allar dinoré besa kina gorón. Yá Allah, mor bazi ókkol, báiyain ókkol, háliya mori zai foribó, honikka táki no farim, beggúnottú zai foribó. Moronor fore sída zonnot zaibolla rasta ektiyar goró. Añára baár mulukot táiyore yó, añára alhamdulillah, cóhid mara mori fariyum, zodi hédmot goró de óile, héçe sáñt do de óile. Zibá Rohingya koume kanun banaiyé, kanun ibár mazé zodi sáñt do de óile, córik táko de óile, añára yó incá Allah cóhid mara mori fariyum. Héddur sáhal gorí diye Allaye. Mujahid ókkol moronor fúañre fúañre jonnot no né. Moronor fúañre fúañre. Hono hísabe kitab fúta nai. Aijja hítara cék bagor adde, hé? Ar sai maiyafuaindóre loi goi. Maiyafuaindóre zena goijjé, sudder beimanor fuain ókkol. Hé? Hé mujahid, mujahid zete boni no fare. Zibá imandar, mumen, muttaki, híba mujahid bone de. Aijja tuáñra añára refugee aiccí de héçe, kintu mujahid boni kiyá no faro? Tuáñrar bútore refugeer mazé dinor uore no solor. Sokol dinor uore solor de. Boddine sola solor. Tuáñrar fela fal loiyóre zana zar de. Kiyólla buli hoilé, Allaye Kuranot hoiyé de, "وهاجروا وجاهدوا." Hijrotor baade jihad ne, mujahid nele de. Tuáñra zodi aijja sóir uore dinolla, hókolla, zominolla ham goittá, tuáñrattú mujahid nelto. Yá sur bodmac kiyá neler? Dahait kiyólla neler? Ín nizoré nize gairot goró, begairot ókkol. Hétolla onora sóiyi ói zagói. Ar seder beder no goríba. Seder beder goríba, hálas ói zaiba goi. Ar noóile fura koum hótom ói zai foribó. Zominor malek añára híyan. Arkanor zominor añára hók, añára asóli Arkanor táiransa añára, Bormar táiransa no añára. Bormaye añáráre no manok goi, añártu no lage Bormare. Zodi añáráre fura hók ziyán niki añára lefélaiyé, híyan zodi diyóre fura duniyaire zanai baade hagos fonna goríyóre añára Rohingya táiransa buli mani zodi lodde óile Bormaye hókumot gorí faribó, añára híyan mani zaiyum. Tóile hé hotálla báiyain, onora terimeri no goijjó, onora terimeri zin gorór, ín honíkka basi no faribá. Íba cai añár bái uggúa, añár bor uggúa, añár fua uggúa, zibá uggúa. Íba hótom ói zaibá goi. Aijja noóile hailla, hailla noóile furu hótom ói zaibá goi. Hétolla kolma foró, musolman ó, touba goró, fura din mozin solibálla kucíc goró. Zodi solodde óile duniyai zettót mai diba goi, duniyai tuáñre tilibo. Foicá, foicá, foicá óile foicá lon no faiba. Foicá lon buli Amerika zor goi, London zor goi, ikká zor goi, ikká Frans zor goi, beggún zor goi de né? Kiyólla? Foicálla. Duniyai goli goi de tolla. Aijja maiyafuain morotfuain dufót de né giyar mazé, hálor mazé. Kiyólla? Duniyai sódde tolla. Duniyai sódde tolla. Ahérat faita buli izzot faita. Etolla bazi ókkol, nizor woton sára hono zaga mazé cánti no faiba. Onottú zominor malik zedin óiba, hedin fura duniyar mazé cánti faiba. Yián mani loiba. Tuáñrar izzot nái, ehón ar tuáñrar añárar izzot nái. Kiyólla añárar right háit loi félaiye. Etolla right ola bonibálla kucíc goró. Dúkabazi no goijjó. Uittu uggúa party, ittu uggúa party, hín no goijjó. Hín bout goijjó. Beggúne ek rosi dóri, ek amiror tahátor mazé solibálla kucíc goró. Añárattú ar alag alag uggúa party no lager. Añára zibá party boinní, híba fura hókkani alem ókkole boi mocuwara gorí boinní de íba. Hone ki goríbo, ki no goríbo, hín beggún zane tará. Hín zani baade e party boinní de. Íbattú 50 group asé, 50 commander asé. Hín tahátor mazé goli ham goró. Allaye incáallah kamiyab goríbo. Onora zine opposite goró, onora bilkul honikka basi no fariba. Aijja onorar duara Rohingya koum aijja etir din foijjonto aijja decor mazé goli ór etir dine añárar hókumot, añárar dec añára salai faittám. Ehón Arkan Rohingya Salvation Armyr hókumot ehón, yián mani logói imanor sáte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.